Can you understand Esperanto? Kio gi estas? Gi estas parto de la anatomio de multe da bestoj. Hundoj, katoj, bovinoj, kaj ŝafoj havas ĝin. Ĉi tiu korpoparto aperas ĉe la malantaŭo de la besto. Kelkaj bestoj, ekzemple skorpioj, povas veneni aliajn bestojn kaj homojn per ĝi. Plie, antaŭ milionoj da jaroj, ankaŭ homoj havis ĉi tiun korpoparton, sed pro evoluado ni perdis ĝin. Gi estas vosto.